Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog thib 26 lub 8 hli ntuj 2020. Hnub no yuav tau pais ua Dum Xais ib leeg na, hnub no na hauj lwm yuav tau tag kis. Yog xwb no mas rau yus xwb na, yus xwb. Peb soj qab saib mus seb li cas na. Nqis rau hauv tshav nyob hoom Vas Tais ntag, ib yam nce nyob hoom ua Dum Xais tam sim no na. Mam li tsom me ntsis me ntsis thaum nyob saum nyob hoom ntsia rau av no thiab seb zoo li cas. Thaum nce kiag rau saum nyob hoom lawm ntsia rov qab los tsom koob rov qab los rau sab hauv av no kuj pom tseeb kawg no. Yog ib hnub huab cua zoo thiab, muaj ntsis muaj huab tab sis mas yog tsis yog tshav kub heev thiab ces thaum rov qab los kuj pom tej kev pom tej zej tej zog pw lug li no. Nyob hoom tus tim los kuj ntxuaj tas zog li thiab. Siab tsawv na, ho ntsia ces nyob hoom yeej ya mus siab kawg li lawm ntag. Thaj tsam li peb plaub los 5 kilomev ntawd lawm kuj nej cais tsis tau thiab. Tab sis mas nyaj yuav tsis dhau 10 kilomev na, nyob rau plaub tsib rau los 7 kilomev ntawd xwb. Ntsia rov qab los rau av, seb pom tej vaj tej tse me me ais li no xwb, cov kev los kuj pom li no. Muaj ib tug dej no thiab, tej kev pw lug li no, huab mas ya qis qis puag hauv ub. Huab ces nyob qis qis rau puag hauv xwb, nyob mus ya nyob rau saum tom huab dawb no na, ya dhau plaws saum toj lawm. Thaum caij nyob hoom thawj thawj zaug mas kuj tsiab kawg thiab vim rau qhov tias muaj tej lub sij hawm yog huab cua tsis tshua zoo no nyob hoom kuj ib theem ib theem thiab, tab sis mas nyob rau zaum no kuj yog caij ntau zaus lawm. Thib no ces kuj tsis yog thawj thawj zaug caij na, kuj cia li yog thib 10 tawm los ntshe thib 20 lawm paub tsis tau li thiab, caij ntau zaus ces suav tsis tau lawm. Cov nyob hoom no yog cov nyob hoom thauj tau neeg coob li rau tsib rau caum leej ntawd xwb na. Ntxiv cov nas npis rau hauv thiab cov phab nab ngas sab hauv thiab ces thaj tsam li ze rau 70 leej ntawd na. Saum nyob hoom ntsia rau hauv mas kho siab zim no xwb thiab tsoom phooj ywg. Huab cua mas ya pw lug li no xwb. Tsoom phooj ywg tej zaum nej kuj coob leej kuj yuav caij caij tej nyob hoom no ntshe twb ntshai thiab, nyob hoom twb muaj neeg hem hem poob plig thiab. Tab sis mas cov ho tsis tau caij los ho txhob ntshai thiab, yus los ua neeg ib zaug xwb yuav tau caij na. Tej qhov zaum thiaj paub na. Los kiag lawm lauj, no yog txoj nas npis ua rau hauv tais ntag na ntawm no. Yog peb thiaj soj, peb mus saib thiab seb mas tau qab kam thiab deb npaum li cas na. Neeg ko taw xwb rau qhov tias exercise xwb yom, ua kas mas kais thiab. Nyob ntau dhau los kuj tsis zoo thiab na ces thiaj li no tsis caij tsheb ntag. Yeej muaj tsheb coob kawg nyob tod thiab tab sis mas tsis caij. Mus ko taw li no xwb. Nyob li no tos thaj tsam li kuj tsis txog 10 nas this thiab los heev kawg los 10 nas this xwb lauj. Nyob mus no, npem no mas mus nrhiav tsheb so, seb mus so rau lub tsev twg li no. Qhov no ces ntawm nroog Dum Xais ntag. Nroog Dum Xais ces nyob ntawm no. Ntawm no kiag ib lub a le maj, hab na ham ntawm no, hab na ham, a le maj, phooj ywg me tab phaj no na. Lub ntawm no yog phooj ywg me tab phaj. Yog hais tias muaj cav nas pab xum txhom mab nas tej no nyob rau hauv Dum Xais no feem ntau los kuj tuaj cav nyob rau lub phooj ywg no thiab na. Kuj yog ib lub phooj ywg tsib xab ntej ntawd thiab zoo kawg thiab. Phooj pab xum loj kawg thiab no nyob hauv no. Nyob no dhau lub fais dees pem toj pem no ces, dhau lub fais dees no mus ces kuj yog mus rau, kuj ze ze chaw so na. Nrhiav chaw so lawm pem no, thiaj li nyob ze rau hab na. Tuaj nyob hauv lub ntxais no li ob hnub peb hnub na cov phooj ywg. Tsis paub tias puas muaj neeg twg nyob hauv no thiab. Tsis cov li ko xwb no. Xab nam npis los mus no nyob rau lub ntxais no kuj tsis muaj kev ntau tiag tiag. Kas no rau tod yog 23 kis lus no rau tom Taj Nab Kas na. Taj Nab Kas mus no rau Moos Paj Npees yog mais rov qaib los rau sab tom no lawm, rau sab tom no lawm yog 144 kis lus mev na. Ces ntawm no raws li ntawm paib no no rau nrad kuj ze ze xwb. Thab Com, Thab Com Oo, Thab Com Oo no 46 kis lus mev nce no rau sab pem, mus sab pem no mus na. Yog mus Nab Kas Yos Las Pas ces mus txoj kev no rau puag tod na, 23 kis lus mev na. Phooj ywg leej twg tau tuaj ua si rau Nab Kas Yos Las Pas thiab los yeej mus laib na. No rau puag tod Nab Kas Yos Las Pas na. No rau puag tod. No mus rau Nab Kas Yos Las Pas na no. Tig los mus saib ntawm no kuj yog txoj kev rov qab, yog tias caij tsheb ces kuj caij tsheb no rau, rov qab mus rau Luam Hoob Npas na no na. No kuj yog ntawm Thaj Xoi xwb thiab. Rau sab Luam Hoob Npas lawm. Yog mus rau pem no no ces mus rau pem, kuj yog tawm rau ib sab ntug nroog thiab nce mus rau pem taw Phu Thaj nyob rau hauv nroog Dum Xas no. Phu Thaj ces kuj yog lub pom saum no. Nej cais tus puas xam pom me me thiab yom. Tsis koob yus ceeb tsis heev yom, pom me me daj daj puag pem no na. Phu Thaj na. Ntawm no yog nyob rau ntawm Phu Thaj hauv Moos Xais Ub Dum Xais no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg ho tuaj txog Ub Dum Xais no los los ncig ua si nyob rau ntawm lub vaj thiab ntawm lub roob Phu Thaj no na.